Pada malam ini saya akan membawakan cerita atau judul Prabu Gordayita. Juga apabila ada kesalahan baik yang disengaja maupun yang tidak disengaja, kami atas nama rombongan wayang kulit Mekarjaya mohon kiranya dibukakan pintu maaf yang seluas-luasnya. Akhirul kalam kami ucapkan billahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Ananggih nagri punik ingkang kaeka dasa nama Purwa Eka Sawiji Adiwang Ngaluwi dasa 10 nama jenengan Purwa iku wiwitan. Sanajan kata titahing dewa ingkang kasongan ing akasa, kata ingkang samya ganararas boten wonten kados nagara karas kencana bubukaning sinarita. Sang Nalendra Praja Negara Karang Kencana Prabu Gordayitna diadapati Gorda Sakti juga Senopati Gorda Geni yang sedang mengadakan musyawarah. niat Sang Malendra yang ingin mempunyai permaisuri atau ingin mempunyai istri. Gemuruhmu biar istana kerajaan dihias emas inten jumanten, menandakan kemewahan kemegahan negara Karang Kencana yang dipimpin pada Prabu Gordayitna. Patih Lodra Sakti juga Senopati Gordageni, ada diri kaula Kanjeng Gusti, ada diri kaula Gusti. Kumpul ti kumpul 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 kumpul. Kekelaran seni wayang kepenatan kecintaan kepentas sendiri silakan siapa sini jasa Ada Kanjeng Gusti. Mana si Senopati? Ada Kanjeng Gusti. Ngenah geneng pakai hiburan mereka. Dan tadi juga kita menyawer begitu artis nyanyi, tangan gak terlepas-terlepas di kantong mah. Hah? Tangan gak terlepas-terlepas di kantong. Kanjeng Gusti hampura diri kaula katrima. Duduk dulu ti, duduk duduk duduk. Kesibukan Gusti. Duduk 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 duduk. Hah? How are you, Kang? Baik. Please sit down. Okay, thank you. Ladies and gentlemen, I am sit down. Pak RT Suprihak mesti kasari. Boga diri. Jati Mulya. Pak RT apa ya dong berarti? Wayang situ manusia masing-masing keseruan. Om Rawa Sapi ada. Lagi alun-alunna Pak Doi aman boleh terapi nanti diri. Tahu pas goler. Bapak Nabi ya simbol bina bawanya atau purwaku simbol bina atau purwaku. Mang Capung Rawa Rokok ada. Wayang usik puterna apa langsung tikasari jelema hirup fokus goler buktina Pak Opa Jati Mulya simbol bina bawanya simbol tekad. Boga kiri anu pasti fokus goler. Tahu pas goler Mustika Jaya. Kiri fokus goler Mustika Jaya. Kesenangan masih Mustika Jaya. Wayang usik utama. Fokus goler Mustika Jaya. Kesenangan masih Mustika Jaya. Ada apa pas goler? Berarti melambungnya Badai daya mana Aturan pemati Pemati Kepayun-payun. Goyangin nih. Pemati yang bagus. Makasih makasih. Wayang bingung siloka pemati daya bagus. Ada. Siloka Eroka Ciaman Pemati anu bagus Aya beja Pangkroyana Pemati deui anu bagus Aya beja Pangkroyana Pemati deui Dokter kecirilitan Pemati Jana Pemati deui Hey. Pemati deui anu bager Hampura Pemati deui anu bager deui Payun payun deui. Anu bager teh payun pemati Hampura pemati. Bogor Hati anu simpati Hati dan sayang Nganggakeun sadaya-daya Hati deui anu gaduh Lain-lain daun daun awi hati Lancang beureum di tahun Hati deui lain-lain lain-lain Baca dengan perhatian bager di bageran Bapak nanti deui musim pati Menurut burung di panggung Panati Orang kersa Panati Bersaya widi Panati deui Burung kersa nu asih Burung kersa Panati deui nu asih Panati deui nu bagus Marilah dianggo palati dianggo magerama dianggo magerjaya Palati deui Repela ulah kapal Urang silih panatih bager Palati Panati deui musim pati Badiri masih cari oci Masih eling panati Kurang pati Panati deui Salira gede di api Ulah tamat panati Jeng-jengan deui Bapak deui Walaupun sidang dasar Ari sangkan ganteng di seuyunan Pelatih anu bager deui terbihan ku Allah Yang batu Lain-lain daun awi parati Lanjang beureum kita urang Sri Tinuning pasewakan busana maneka warna Serba kapus piteng miang pajrah ing sarwa rukma miang pajrah ya sarwa rukma ya sarwa rukma Iya, inilah menurut cerita adanya di dalam istana kerajaan negara Karangkencana. Sang Nalendra Praja Negara Karangkencana Prabu Gordaitna Dadapati Gorda Sakti juga Senapati Gorda Geni yang sedang mengadakan musyawarah sehubungan niat Sang Nalendra. keadaan, dia punya negara. Bukan cuma satu dua, tapi ribuan nyawa yang sudah melayang terkena musibah penyakit yang ada di negara Karang Kencana. Bersuara Prabu Gordaina. Aku ucapkan terima kasih yang sebesar-besarnya atas kehadiran kalian berdua di hadapan diri aku teh. Banyak hal yang ingin aku sampaikan, terutama bagaimana keadaan ini negara selama aku yang menjadi penguasa, selama aku yang menjadi pemimpin. Jangan lagi sifatnya majunya ini negara, kalipun mundurnya di bawah kekuasaan diri aku. Kasih tahu, jangan rasa ragu-ragu, jangan rasa takut-takut di hadapan diri aku teh. Hah? Iya, rasa diri saya keadaan negara Karang Kencana selama Kanjeng Gusti yang menjadi pemimpin, bisa dibilang tadinya mah negara yang adil makmur gemah ripah repeh rapih loh jinawi murah sandang kalawan pangan. Tapi heran Kanjeng Gusti, hampir 2 bulan jalan 3 bulan ini keadaan masyarakat kita, ada apa dengan keadaan masyarakat kita ti? Wah, musibah penyakit nggak kira-kira Kanjeng Gusti. Seharian masih 4, 5, 10 ambulan udah nggak berhenti-berhenti. Pagi kena penyakit, sore langsung kaku, sorenya kena penyakit, pagi-pagi hampir siang udah kaku. Biasa hampir siang kaku mah bukannya penyakit aja. Diam dulu, diam. Tukang gendang juga begitu, kalau hampir siang masuk ke kaku. Apanya yang kaku? Ada aja. Gua kalau udah kaku bingung udah kemana. Mana bininya jauh, dia mah di Kerawang. Tunggu. Jadi banyak masyarakat kita yang terserang penyakit. Ya rasa diri saya Kanjeng Gusti, jangan lagi sifatnya tahunan, sebulan 2 bulan lagi aja kita biarin rakyat kita bakal jadi habis. Ya masing-masing obat mudah. Ada yang bilangin kudu dipopolin daun kapuk, daun kapuk diambil ke pohon-pohonnya ditebang, tetap aja waktunya mah. Ada yang ngajarin daun mengkudu, ada yang ngajarin kudu minum cacing, bukannya cacing lagi ulah diambil. Kali cacing gak manjur ulah megedean masih aja Kanjeng Gusti. Tobat ya rasa diri saya Kanjeng Gusti mesti cari jalan keluarnya supaya keadaan masyarakat kita yang sakit biar jadi waras, yang waras jangan sampai kena penyakit. Oh, jadi rakyat kita terserang penyakit, kenapa nggak ada laporan pada diri aku ti? Hah? Habis laporannya takut ini lagi mau lebaran, pan kalau laporan yang jelek-jelek ntar nggak dapet THR. Lagi pimpinan kebagian mulu. Waduh. Senopati, bagaimana menurut diri sampean? Maaf, Maaf ini mah Kanjeng Gusti, bukan berarti saya lancang di hadapan Kanjeng Gusti. Jadi ada informasi. Apaan itu informasi? Informasi masa kudu kagak tahu? Apa nih yang jelas atau kita adanya di kampung ngomong teh kudu danta. Informasi itu yang kalau anu ditaruhin goreng bawang pakai kerupuk, ditaruhin kecap. Oh, informasi goreng nasi. Eh, si goblok. Ini keadaan rakyat kita lagi genting bangsat, lagi sengsara. Eh, jangan dilawan pakai banyolan kayak gitu, kurang ajar si bangsat. Maaf Gusti, tadi mah daripada tegang aja rasa diri saya. Ada petunjuk dari juru bicara Kanjeng Gusti Togog Beja Mantri. Maksud diri sampean dibilang negara kita yang tadinya rakyat kena penyakit bisa jadi waras, yang waras nggak kena penyakit, asal ini di negara teh ditaruhin tumbal. Waduh, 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 waduh. Kapan diri sampai nemuin Togognya? Kemarin ongkosnya juga habis 75.000. Nanti diganti, nanti diganti. Tentang itu ongkos apa, rokok habis dua bungkus. Mana rokoknya dua, tiga, empat. Tenang, itu mah tenang, tenang. Nyogoknya ongkos mah Togog 400.000. Wah, jadi banyak modalnya si bangsa. Ih, kecil-kecil juga bisnisnya pinter loh. Iya. Menurut Togog Beja Mantri, jadi keadaan negara kita kudu ditumbal. Berapa puluh ekor sampi yang kudu dipotong kita buat tumbal? Bukan sampi Kanjeng Gusti yang dipinta. Apa kudu ayam? Apalagi ayam mah. Jadi maksud diri sampean ini teh negara kudu ditumbal pada Gusti Prabu Batara Kresna, Raja Negara Melaraya, Kanjeng Gusti. Waduh, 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 waduh. Irasa diri aku Batara Kresna bukan manusia sembarangan pati. Batara Kresna gelarnya juga dewa ning manusa, manusia yang setara kedudukannya dengan dewa. Tapi demi keadaan masyarakat kita jadi sehat, negara kita jadi makmur, soal Batara Kresna menjadi tanggung jawab diri aku. Aku yang bakal tangkap Batara Kresna Pati Toba. Soal si Kresna itu urusan diri aku teh. Tapi selain dari keadaan persoalan masyarakat negara kita, aku teh sedang jatuh cinta ti. Maksud Kanjeng Gusti. Jatuh cinta menggening segala-galanya teh nggak enak ngan dia yang kepikiran. Siang terbayang-bayang, malam keimpi-impi. Kata aku kalimarin pacar aku lagi larak lirik di kolong balai ti. Asal dia nyengir aku nyengir, asal dia ngelirik aku ngelirik. Begitu aku tegesin, anjing lagi nelor. Anjing mah nggak ada yang ngelor, Gusti. Emang orang mah kalau lagi jatuh cinta mah rada PA sama bini, rada lupa ongkoh. Iya, alasan lu banyak banget sama bini. Asal lagi jatuh cinta juga akalnya udah sebakul, segala malam-malam lah ngeliat lokasi. Segala pergi lah kemana-mana bangsa 2-3 hari, katanya mau jarah. Padahal bukan jarah, itu teh mau ngelongok yang muda. Gue saksi itu, karena gue saksi. Makanya sekarang kalau pepergian kemana-mana udah dicurigain, udah diikutin terus. Ih, makanya jadi orang mah kita kalau kata si Saman teh ama jangan suka nurunin pasir di jalanan teh begitu. Jangan lagi kita nggak benar, kita benar, kata bini udah nggak bener aja udah. Perempuan mana yang Kanjeng Gusti suka, perempuan mana yang Kanjeng Gusti cinta? Namanya Dewi Dewi Itu. Biarin lu, jangan diterus-terusin. Dewi Pujastuti, asal dari pertapaan Gunung Parasuti. Jadi maksud Kanjeng Gusti, soal Betara Kresna biar aku yang tangkap. Sekalian diri sampean berangkat ke pertapaan Gunung Parasu. Dewi Pujastuti mau atau syukur, nggak mau bawa rampas, hancurin keadaan pertapaan Gunung Parasu. Siap, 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 siap. Siapkan baja bala negara, sekarang juga kita berangkat ke pertapaan Gunung Parasu. Oke, kita mah dari kemarin udah oke aja udah. Apalagi malam ini menjadi pengejek ongkoh. Dari mangkatan kita mau udah langak longok. Sebelum mangkatan ya kita mau udah lihat lokasi, udah lima balik kali 200 juga udah sejuta. Ih, masih banyak, tenang aja, Nedi. Emang acara 1,5 juta. Emang acara apa nih? Kita mah bukan rombongan kaleng-kaleng, Pan. Ayo sekarang juga siapkan baja balan. Oke, Kang, siapkan ya Gusti, mohon doanya. Segera bawa Dewi Pujiastuti di hadapan diri aku Pati. Siapapun yang menjadi penghalang, tangkap, hancurkan pertapaan Gunung Parasu. Oke, Gusti, oke. Permisi, Gusti, permisi. Nah, saya tunggu di luar. Jadi Kanjeng Gusti tangkap Batara Kresna. Kresna urusan diri aku. Baik, saya bakal bawa Dewi Pujiastuti di hadapan Kanjeng Gusti. Harus ke bawah Senopati. Baik, Gusti. Nyai Dewi Pujiastuti, ini kakang Nyai. Segera datang di hadapan diri kakang, kakang rindu pada si Nyai. Man, Kanjeng Gusti, aku lagi jatuh cinta, Man. Pantes sekarang memakai baju kalau nggak digosok nggak mau. Kudu pakai gosokan. Lagi begini, Man, biasanya nggak pakai minyak wangi, sekarang mah pakai minyak wangi. Segala ngantongin sisir, oh, mana sisirnya gede, begitu dia nongkrong dia bangun, ada yang nyangkut di sisir. Namanya orang lagi balik ya, Man. Baja balat raju gunung ombak segara ting kelenting mungil. Mengeluarkan keris, tombak, panah, golok, celurit, pisau. Siapa yang nyuruh bawa termos? Eh, lagi penting bawa termos. Ini orang ngomong yang gak danta, orang-orang termos lagi emos, emos, emos. Emang ngomong yang gak danta. Kemarin juga waktu tukang rebab namanya Kicap. Kita nabuh di Cikuda, Kicap disuruh dibawa, kata dia, "Kecap bawa, kecap bawa, kecap." Udah gua malam-malam ya kecap. Jadi orang-orang bawa panjang, kita malah lagi nyariin kecap. Gitu-gitu di Bandar Ciput sejagat. Dia masih belum dirawa. Kaliannya mah banyak deh mah, kadang-kadang kalau lagi nggak manjak nyari Ciput. Makanya mukanya juga udah sama sama Ciput. Monyong-monyong dikit. Hah? Oh, Ciputnya dibawa? Ah, itu mah bukannya Ciput, punduk, goblok.